1 x 24 jam dia nggak laporan, kita ambil tindakan sesuai peraturan. Loh, kok lu nggak laporan ke gua lagi? Apa dia belum laporan? Lah, bagaimana ngelaporinnya? Lu harus laporan dong sama gua. Ya kalau emang orang itu saya tunggu satu hari ini tetap nggak laporan, liatin, saya paranin. Tapi dia datang ke rumah lu. Kan belum nyampe. Kita ngomong kemana, nyautnya kemana? Siapa emang ini? Siapa emang ini? Ini lu mah tahu gua. Siapa? Nah, sebelum digigit isit dulu. Ya tergantung giginya, Li. Tadi ketemukan seorang anak laki-laki kurang lebih berumur 47 tahun. Ciri anak tersebut betet. Lah masa anak nyampurnya sama betet? Anak tersebut rambut keriting, muka agak seram, kuping kurang pendengaran. Anunya bacoknya begitu. Bukan. Bacoknya. Kuping. Bacok sama betet. Kupingnya kurang pendengaran. Apabila menemukan anak tersebut, tolong diceburin ke ngempang. Itu mah burung kakak tua juga sama. Samber, gejeng. Ya kita ngomong kemana, nyautnya kemana? Ngomong-ngomong, di RT 9 ini ada warga tambahan, Pak RT. Kemarin saya cek, ada warga yang sampai sekarang belum lapor, Pak RT. Jadi, apa ini kita ambil tindakan sebagaimana umumnya? Atau kita panggil dulu dia ke rumah kita ini, Pak RT? Kagak denger dia ngomong kemana juga. Apa? Maksudnya di warga RT 09 ini, di Kelurahan Susukan ini, ada warga yang datang sini tapi belum lapor. Nah, gambarnya kalau gue berani kayak bini gue, Li. Ya. Ya, orang-orang kata bukannya itu. Ada warga di RT 09. Dia ini belum lapor. Sesuai peraturan, apabila tetamu 24 jam tidak lapor, kita akan mengambil tindakan. Nah, bagaimana kalau pendapat Pak RT sebagai ketua masyarakat? Yang penting begini, Li. Yang penting orang itu bebas tidak bersangkutan kepada keluarganya. Nah, ini yang mana nih lagi Jaimin nih? Ya, tapi kan itu berhak, Prat. Ini ngomong-ngomong di bagian ke-RT 9 bagaimana tuh, Li? Ya! Pak RT, kayaknya nih kalau kita beli cat 2 kaleng lagi sih, kalau misalnya pelurah kebutuhan kontrak kemari, nggak mungkin ini saya, Pak RT. Wah, bener-bener posis kambing RT 9, RW 7, hah, bisa dibuat contoh sama RT-RT lain. Cuman yang namanya warga ini suka salah pengertian aja selalunya, Pak RT. Masalahnya bukan apa-apa. Saya sering ngomong, silakan Anda ngontrak. Silakan Anda mau ngontrak ya. Ya, pulas. Pak RT, maksud saya bukan apa-apa. Kalau emang si Kurdi itu tetap membangkang, saya akan ambil tindakan. Contohnya, masalah, aduh, contohnya, kepala gua kepentok. Aduh, saya mau ngomong udah kemana-mana, masih tidur aja. Nih. Ih. Apa? Tuh lihat, kabang-kabang penuh. Coba, warga mana? Katanya kemarin ada kebersihan, iya kan? Ini kalau abang-abang nggak disapuin. Coba kalau baru datang, saya aja yang disalahin. Belakang rumah saya. Apaan? Ini cat kayak beliin 2 kaleng nggak habis. Ini sisa kambing cat. Taruhin merek. Merek kata ketiban Pak RT. Ini di cat. Nih, nih, nih. Ini ngomong-ngomong nih nanti mecat lagi nih, Li, ah. Bakar angguran. Kata ngomong cat kagak denger. Saya juga maksudnya ini cat. Nih. Jadi kalau dicat kan bagus. Lah, bukan apa malu kalau ada ini, ada yang datang dari kecamatan apa. Makanya Pak RT, saya juga lebih begitu masalahnya. Tahun yang sudah kita dapat juara keberapa ya? Juara kedua. Wah, kedua? Apa? Juara kedua dong. Ketiga. Waktu dua kali dia denger. Juara kedua kita. Iya, kedua. Tapi itu satu kebanggaan kita. Di samping Pak RT menjadi RT, warga ikut mendukung. Piagam di rumah penuh, Li. Hah? Piagam. Oh, dari Pak Wali Kota, dari mana Pak RT? Lu kenal nggak piagam lo? Piagam kan yang begitu tuh, dari kertas tuh. Nah, ada tanda tangan. Piagam mah segini nih, dari kertas lebarnya segini nih. Dari kertas. Ngomong-ngomong, Pak RT ngerokok mulu. Bagi apa tuh Pak RT? Yang penting aman. Iya itu mah. Masa Pak RT ngerokok saya kagak. Pokoknya yang penting asal kita mau bekerja juga masyarakat mah bantu, Li. Iya itu mah udah beres. Ini maksud saya rokok sebatang Pak RT. Saya kan nggak enak, asem mulut Pak RT nggak ngerokok. Lurah juga senang. Rokok! Masa giliran gua ngomong aja nggak tahu akur? Lurah. Kebon. Permen. Nunjuk. Dengar. Maksudnya rokok. Yang mana? Nih, yang ini dibaham habis. Lu ini nunjuk gigi. Maksudnya rokok atuh. Ya, kagak dengar. Rokok tuh. Sombong banget di bang rokok aja juga. Orang apa RT? Sekedar jadi RT mah namanya nanti minta rokok bagi apa sih salahnya? Ini yang gua pikirin. Nah, makanya gua dengar berita ada orang baru masuk ke desa kita, ke wilayah kita. Kalau emangnya 1 kali 24 jam dia nggak laporan, kita ambil tindakan sesuai peraturan. Loh, kok lu nggak laporan ke gua lagi? Apa dia belum laporan? Lah bagaimana ngelaporinnya? Lu harus laporan dong sama gua. Ya kalau emang orang itu saya tunggu 1 hari ini tetap nggak laporan, liatin, saya palanin. Tapi dia datang ke rumah lu. Kan gua nyampe. Apaan sih Bapak RT? Selamat Pak. Nih. Iya nih. Lagi nggak kerja di rumah. Gembira terus saya. Bere. Bere. Ya lu nggak sekolah. Emang kenapa? Permisi, jangan teriak begitu dong, gue butuh jantung lu. Bukan, soalnya saya gembira, Pak Hansip. Gembira sih gembira, tapi hargain dong RT dong. Kalau Pak Hansip pengen punya jam tangan 1 jadi 2, karang-karang ini. Hahaha. Banyak orang di kampung kayak mendadak sekarang. Asal dengar kata saya juga kayak mendadak. Yang Pak Amir? Iya, Pak Amir. Yang Pak Amir? Iya, di rumah Pak Amir nanti. Berapa bulan deh ya? Apaan nih? Nah, lu rasain lu, cuma urusannya lain ya tuh. Ini apaan? Bulan kemarin ngasih nggak dia? Kalau ronda ngasih, 20. Yang bulan kemarin? 20.000 ngasih dia. Yang bulan mana? Yang bulan kemarin. Bulan Maret, Maret Arpil. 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 Itu Martil. Nih gara gaji nih. Iya. Ini bukan urusan ini, bukan. Ada orang bener-bener istimewa. Si Mamat nggak punya duit, begitu di kantongnya nggak ada duit, begitu kata, ah, punya lo duit 10.000, bener 10.000. Nah makanya hari Minggu besok mau ada pertemuan. Ngapa jadi tawa? Ngapa jadi tawa itu? Bener kagak apa kagak? Iya ada pertemuan Pak RT. Yang siapa nih? Ini tetap ada orang baru, namanya kalau nggak salah, oh namanya nggak penting, orangnya ada sih. Jadi dia bisa ilmu sulap. Tapi lengo. Lengo. Lakinya kemana dia? Kagak, dia orang laki mah nggak. Ini bukan orang perempuan, orang laki. Dia punya ilmu sihir, ilmu sulap. Jadi asal kita naruh duit, ini rencananya naruh duit 100, jadi 1.000. Bisa jadi 2.000. Orang cakep juga tapinya. Apaan? Asal gue balik kemari. Langsung balik ke situ, jing, kata ke dia tuh pada jengking. Boleh kalau orang cakep mah, gua kan pengen punya duit. Ini tukang sulap. Tukang sulap maksudnya jam tangan 1 jadi 2. Gua kampak. Jangan dong. Gua ngomong sama dia jadi darah tinggi gua. Jangan dong. Jangan dong. La ilaha illallah. Itu kan juga. Jangan. Lu nggak tahu gua siapa ini. Oh, kesurupan nih, kesurupan nih. Mentang-mentang cucu gua Hansip digodain terus. Kita ngomong kemana, nyautnya kemana? Siapa emang ini? Siapa emang ini? Ini lu nggak tahu gua. Siapa? Siapa? Ini gua si Dahlan. Dahlan. Dahlan apa masih hidup? Hah? Lah Dahlan masih hidup, kemarin masih ngopi sama saya. Masih hidup Dahlan? Lah Dahlan masih hidup. Gua salah kesurupan. Bukan Dahlan. Emang ini dia yang suka godain cucu gua. Gua kagak senang. Siapa emang ini? Siapa ini? Siapa ini? Siapa ini? Mania. Eh, Menia masih ada. Hah? Eh, Menia masih hidup. Mania masih hidup. Masih hidup udah kesurupan. Buset, gua kesurupan siapa nih ya? Lagu-lagu aja. Emang sering dia mah, emang sering angot begini. Angot orang gua bengek. Punya angot celeng. Eh, udah dah, Tin. Jangan mudah percaya, itu omongan bohong, bohong. Ini mau begini Pak Hansip mau kena belum lihat bukti makanya nggak percaya gue itu Pak Hansip terserah sama cuma bilangin kali kalau mau Pak Hansip rasa susah, rasa sengsara, apa salahnya punya duit 20 jadi 40 asal kita taruh di situ. Hari Minggu lagi dibuka. Nah, Lu mau orang susah sama apa, gua percaya aja. Dibukanya rumah Pamir. Yang penting Bapak udah tahu mau udah. Saya mau ke sana nih. Pokoknya jangan sampai ketinggalan. Duit saya 30 saya taruh tuh. Taruh lu, duit kagak tambah hilang bisa lu. Tambah apa? Hilang. Kita jangan percaya buru-buru. Nah itu beres nih, denger nih. Ya. Ngomong kuat aja kagak denger.